Ketika kita menemui ada habib nang kalakuannya nakal, maka kita tidak diperintahkan membenci kepada orangnya. Kada kawa kaitu. Nang kita benci apa? Yang bertentangan tuh sifatnya, kenakalannya, urangnya tetap dimuliakan. Ini kada baborong pang. Malihat habib nakal, urangnya nang dimusuhi. Mestinya jangan kalakuannya haja, urangnya tatap disayangi. Pian ni nah malihat ada habib, ampun maaf, misalnya habibnya mabok. Nah, teler, habibnya mabok. Tataplah kita cinta lawan sidin, tatap kita mencintai sidin. Mencintainya itu karena mencintai zatnya. Batang tubuh sidin tu nah darah daging Nabi. Tapi kalakuan sidin mabuk tu pang, jangan didukung. Jangan, malah mun kawa kita padahi, "Bib, sadar-sadar, Bib. Jangan mabuk pian. Datu pian sarik." Kaitu. Nang ini kada pang, diborong pang aku jar, bilanya jahat kaitu kalakuan, kumusuhi tu pang sampai ka mati. Nah, luput nang kaitu. Luput nang kaya kaitu. Dan ingat pian, namanya darah daging orang baik itu biasanya bila inya babulik laju pada pian sampai ka Allah Ta'ala. Kita nih nah, pun maaf lah, kita nih wahini jadi orang baik misal. Terus kita beribadat kepada Allah. Kahandak kita nih dalam beribadat mudahan ai parak lawan Tuhan, arti parak lawan Tuhan tuh lakas jadi wali. Ada habib nang mabuk. Pas inya batobat, kita nih nah sudah hari-hari baibadat. Habib tuh hari-hari mabuk aja. Tapi pas habib tuh umur berapa misalnya, tobat inya daripada mabuknya, lihat aja, laju aja sidin sampai pada kita. Tadahulu sidin jadi wali pada kita. Kabanyakan tuh kaitu. Kanapa? Karena darah sidin barasih. Ibarat jalan, darah habaib itu nang kaya jalan sudah baaspal. Ibarat jalan, darah daging Rasulullah itu disediakan jalan sudah baaspal kaya ini nah. Sekali manggas, laju pada kita. Kalau kita nih, jalannya sabat. Mana padang tagah, baduri, manabas bagamatan hari-hari. Sudah jalan pina bagus, handak maapa pulang nih? Manyatom supaya rata, diaspal. Lambat ampun kita prosesnya. Buhan sidin tuh sudah baaspal tadahulu. Makanya bila sakali jalan set bejalan, langsung lakas sampai. Ulun pernah ada tatamu habib, ampun maaf, bandel. Beliau jadi tacut istilahnya. Siapa yang kada kenal lawan sidin? Pokoknya bila wani macam-macam, tapau tampar sidin. Tapi lihat, pas umur sidin genap 40 tahun, beliau tamimpi datu sidin. "Cu, sadang dah ikam babulik, mayu-mayu dah kalakuan kaitu." Nangis sidin, bangun daripada guring. Dalam mimpi itu pun disuruh oleh datu sidin, "Sadang dah buka majelis." Padahal habibnya tacut. Disuruh datunya buka majelis. Bangun daripada guring, tobat sidin. Mulai hari itu balajar bagamatan, balajar bagamatan sidin. Sampai wahini nah buka majelis. Sidin mimpin maulid. Bamajelis sidin. Ampih dah kaya bahari kalakuan. Aku ni Nur ai, jar sidin. Tahu maka tahu mun bahari ikam handak tahu. Siapa haja wani wan aku selesai, jar sidin. Tapi tu bahari, jar sidin. Wahini kada lagi aku. Itu gara-gara apa? Datunya nang mahiyau. Coba bayangkan pian. Nakal, tapi datunya maambili, babulik lagi. Istilahnya tarik kurang kaya ini nah. Asalnya handak jalan melenceng tarus, tak tarik datunya, set, jalan sini ja. Lakas sampai urang. Nah, itu buhan habaib tu, makanya jangan disasambati. Mun kita layau, dasar layau baumuran. Mabuk saban malam, dasar mabuk baumuran. Dan ulun manamuakan jua urang biasa nang layau baumuran tu dasar tatamu. Rumah bahalat tiga buah pada langgar, da suah ka langgar. Sidin tu ka langgar sakali satahun ja, nisfu Sya'ban. Sisanya da suah lagi. Tarawih pang guru, parai sabulanan. Amun ka warung tiga kali sahari sanggup sidin. Ka warung minum teh wara to, minum teh, makan wadai. Tiga kali sahari kada pernah absen. Kena malam bedom sampai jam 2 sanggup. Tapi ka langgar kada sanggup. Tatamu ulun sampai mati sidin kaya kaitu. Coba bayangkan. Pas nah malihat sidin nang kaitu badoa, "Ya Allah, mudahan sorang jangan kaitu." Tuhuk ja mandoakan mudahan sidin ni artinya lakas dapat hidayah, lakas batubat. Ternyata ya kaitu pang. Sampai handak mati tetap ai. Kada maubah kalakuan. Naudzubillahi min dzalik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal musalla as-sirajil munir litadzkiri maulidi sayyidina wa maulana Muhammadinil basyirin nadhir. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad habibillahil kabir wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil masir. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraib serta para tuan-tuan guru, para tokoh-tokoh masyarakat, ada kepala desa yang berhadir, serta yang ulun banggakan, pian-pian sabarataan hadirin hadirat, mudahan semuaan hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah, tidak pulang dari tempat ini melainkan barataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, di kesempatan siang hari ini, dengan berkat Rasulullah, Allah mengizinkan kita kumpul untuk memperingati maulidnya Nabi, untuk memperingati sebuah hari yang paling penting dalam sejarah Islam. Kalaulah tidak ada hari maulid, maka tidak mungkin ada peringatan-peringatan yang lain. Jakanya maulid kadada, Isra Mi'raj kadada. Jakanya maulid kadada, Asyura kadada. Jakanya maulid kadada, habis ai hari-hari penting tu kadadaan. Apalah artinya kalau tidak ada maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kurangi ehonya. Ehonya kurangi. Jangan terlalu banyak mantun. Nah, hadirin sekalian rahimakumullah. Cek, cek, lagi kurangi. Efek-efeknya kurangi. Cek, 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 cek. Cek, satu, satu, dua. Anu, treble-nya angkat sedikit. Cek, cek, ya dah. Hadirin sekalian rahimakumullah. Dalam kita memperingati Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini menjadi salah satu yang menyebabkan kita bisa disenangi oleh Nabi. Jadi, rumus kita hidup di dunia ini mencari kesenangan Nabi. Kaya apa caranya kita ini hidup supaya maulah hati Nabi itu sanang? Kita sebagai umat jangan sampai maulah Nabi kecewa. Sebagai umat selalu maulah hati Nabi itu supaya sanang melihat kita. Uyuhnya Nabi bajuang bahari, lapahnya Nabi menyebarkan dakwah bahari. Sekarang kita sudah menikmati. Nah, maka tugas kita saat ini maambil hati Rasulullah supaya Rasulullah itu perasaan sidin himung tarus lawan kita. Banyak cara-caranya supaya kita ni dihimungi oleh Nabi. Di antaranya, ya, dengan cara melaksanakan peringatan Maulid. Di mana dalilnya? Pernah suatu malam ada seorang ulama di daerah Maroko. Nama beliau Syekh Abu Musa Az-Zarhuni. Abu Musa Az-Zarhuni ini mimpi batamuan Nabi. Dalam mimpi tersebut beliau batakun lawan Nabi, "Wahai Rasulullah, apa komentar pian mengenai urang-urang yang melaksanakan walimah ketika menyambut hari kelahiran pian?" Walimah tu bahasa kita kaya pangantinan. Alahan pada pangantinan raminya, urang bamaulitan. Apalagi pian mau hakun bajalan ka Kalua. Di Kalua tu rami urang bamaulitan. Jaka sakampung ni misalnya rumahnya 50, 50 rumah. 50 buah rumah tadi aruhan barataan. Baimbai hari itu. Acaranya puncaknya kena dari jam 9 atau dari jam 10 sampai mendekati jam 12. Pagi acaranya di rumah masing-masing, baca maulid di rumah masing-masing, makanan dulu sakali. Tuntungan makanan sarapan, tuan rumah manyuruh undangannya tulakan ka masjid. Sabarataan disuruh kumpul ka masjid. Undangan 50 buah rumah itu tadi semuanya disuruh kumpul ka masjid. Dari jam 9 atau jam 10 baca maulid lagi di masjid. Hanyar di situ kena ada mangaji, ada sambutan panitia, ada ceramah. Di situ puncaknya. Tuntung kena di masjid, bulikan pulang ka rumah nang maundang pagi tadi. Makanan pulang, makan siang. Wah, kaya itu di Kalua. Rame, macet jalan. Alahan pada urang pangantinan. Cubaakan sasakali di Liang Anggang ni nah. Rame tak kaya itu. Nah, di sini karyahnya, rumahnya mulai di mana sampai di mana, aruhan barataan. Baimbai rame pian nang kaya itu. Habis kula mangula datangan. Ada nang mulai Palangka, mulai Samarinda datang. Pa jurang maka datang, ku kada kawa kada jar sidin. Hari raya sudah kada bulik, ngini barang bulik. Rame takumpulan pian. Masya Allah banar. Jadi beliau ni manakunkan lawan Nabi, bagaimana komentar pian mengenai orang yang mengadakan perayaan hari kelahiran pian? Diolahnya acara besar-besaran, lalu maadakan, diadakannya di banuanya atau di mana tempat. Apa komentar Nabi? Nabi menjawab, "Man fariha bina farihna bihi." Siapa nang himung lawan kami, kami pun himung lawan inya. Itu jawaban Nabi. Kita bakumpulan di sini lantaran himung menyambut kelahiran Nabi. Apalah artinya kita hidup di dunia ini kalau kadada berkat Rasulullah? Kalau kada berkat Nabi, kadada artinya kita nih. Mana datangnya tahu di halal, tahu di haram, tahu baik, tahu kada, jaka kada Nabi Muhammad. Untung Nabi Muhammad jadi juru penyelamat kita. Himung kita lahirnya Nabi ini membawa keberkahan, lahirnya Nabi membawa keselamatan, maka kita peringati maulidnya beliau. Karena himung datangnya Nabi. Bila macam itu maadakan maulid, maka Nabi pun menjawabi, "Aku himung lawan inya." Nah, ini berarti peringatan maulid yang kita selenggarakan ini merupakan salah satu amalan supaya kita dikatujui Nabi, supaya kita disenangi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau Nabi sudah himung lawan kita, maka pintu langit pasti terbuka. Aku jar Nabi himung lawan buhannya tu, pintu langit tu terbuka. Pas pintu langit terbuka, doa apapun diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini amalan supaya Nabi katuju lawan kita, yaitu mengadakan acara peringatan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di dalam kita menyelenggarakan acara maulid, tentunya ada partisipasi kita barataan. Ada nang menyumbang dananya, ada nang hadir di acaranya. Ini barataan tabuat keutamaannya. Sebagaimana dikatakan oleh Sayyidina Utsman, beliau mengatakan, "Man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, faka'annama syahida ghazwata Badrin wa Hunain," kata Sayyidina Utsman. Siapa orang nang menyumbang di acara maulid, menyumbang duit 1 dirham untuk acara maulid, maka orang itu seakan-akan dapat pahala mengikuti perang Badar dan Hunain. Pian tahu perang Badar tu uyuhnya nang kaya apa kaum muslimin? 313 cuma jumlah kaum muslimin, lagi puasaan ha pulang. Rahatan Ramadan tu kejadiannya. Perang Badar, musuh 1000, orang Islam 313. Bayangkan ha pian kaya apa. Awak saikit, musuh banyak. Coba jaka pian babuat situ, bisa timpas Abu Jahal. Abu Jahal di situ masih hidup, Abu Jahal waktu itu. Cuman pas di detik-detik akhir perang Badar, Abu Jahal mampus karena kalah tanding. dengan orang Islam. Sedikit tapi kawa menang. Ada pahala nang kawa seakan-akan kita umpat berperang Badar dan perang Hunain. Apa? Pahala apa? Manyumbang duit gasan acara maulid. 1 dirham. Berapa, Guru, jumlahnya 1 dirham? 1 dirham itu 2,975 gram perak. Parak 3, parak 3 gram. Nah, 1 dirham itu parak 3 gram perak. Perak harganya 25.000 segram, berarti nyumbang 75.000. Jadi bila ada orang acara maulidan, napa nih, open donasi untuk acara maulid, mun kawa jangan kurang pada 75.000 menyumbang. Mun kawa, supaya masuk dalam kata-kata 1 dirham tadi. Ngintu. Dada, Guru ai, duitnya, seadanya, asal umpat ha, daripada parai lalu. Nah, yang penting bisa jua pang 1 dirham tuh maksudnya nisbah saking sedikitnya. Yang penting umpat, kaya itu nah. Cuma mun kawa sesuaikan, namanya 1 dirham ya kurang lebih 75.000 duit kita. Nah, dintu. Lain dinar lah, mun dinar amas. Orang bahari itu ada duit dinar. 1 koin dinar itu jumlahnya sama dengan 4 gram amas. Amas berapa, Bu, ini harganya, Bu? Berapa? Dodo sejuta 93 aja. Ah, ada tahu di harga amas nih. Ah, tatahu ulun di harga amas. Amas 93 aja. Semalam, semalam 93, hari ini ulun udah tahu nah. Semalam. Kita nih penting aja melihati perkembangan amas tuh. Turun naik amas, jadi bila amas tuh turun, banyaki manukar. Karena bilanya naik, jual lagi banyaki, banyak behujung, kawa nukar mobil kehujungannya, kaya itu urang. Guru ulun tuh ada bisi amas 32 kilo. Nah, sidin sugih, Bu ai. 32 kilo. Jadi guru nih jual, tukar jual amas. Ini sidin pas manukar 32 tadi, rahat amas harga 800-an. Tukar sidin 32 kilo, nukar. Tuh kena bila tadangar amas sajuta tuh, tak labuh sidin barataan. 800 tuh sagram behujung 200 kali 32 kilo, berapa hujungannya? Han, ayo nukar mobil pulang sidin. Nah, kaya itu urang. Urang kaya itu. Nah, ada guru ulun nang kaya itu bisnis amas sidin. 32 kilo yo, Bu. Suah lah pian melihat, Bu? Suah lih. Hen, mudahan ya banyak baamas, Bu ai. Nah, gancang, amin. Amun 1 dinar itu jumlahnya kurang lebih 4 gram amas. Itu kan ada dalam hadis Nabi menyebut, "Man tarakal jumu'ata falyatasaddaq bidinarin au binisfi dinarin." Siapa nang meninggalkan sumbahyang Jumat, maka hendaklah inya basodakoh 1 dirham. Eh, 1 dinar atau satangah dinar. Lalakian nih kada bajumat, dianjurkan mun inya kada bajumat tanpa uzur, maksudnya lah tanpa uzur. Urang ni garing kada, apa-apa kada, timbul kada bajumat, dianjurkan basodakoh 1 dinar. Anggap amas sajuta, berarti 4 juta nyumbang. Bila kada bajumat, bayar 4 juta. Ayo, nang handak kada bajumat, bayar 4 juta. Jakanya pambakal nih lah bisi paraturan di kampung nang kaitu. Saya sebagai kepala desa tidak menginginkan masyarakat yang jenis kelamin laki-laki meninggalkan sholat Jumat. Maka sesiapapun yang meninggalkan sholat Jumat, kami akan mendata setiap Jumat laki-laki mana yang hendak bepergian wajib melaporkan ke kantor desa. Kalau tidak, maka ia akan kami anggap tidak melaksanakan sholat Jumat. Maka apabila tidak melaksanakan sholat Jumat, berarti ia harus bayar 4 juta rupiah. Sawat betujuh saban Jumahat, nah, 21 juta saban Jumahat masuk. Nah, cair. Berarti hilang lah, Guru, jar, dosanya mun gara-gara meninggalkan Jumat basodakoh pakai amas tadi? Kada, cuma mengurangi. Mun dosanya bajumat kada bajumat tuh tatap ai ada, cuma mangurangi. Mangurangi, ya sakada-kadanya mangurangi, ibarat dapat dosa 100, barakat basodakoh tadi ya mungkin 95 lah. Kan lumayan mangurangi sadikit dah. Nah, dintu. Atau mun kada kawa 1 dinar, satangah dinar, kawa haja. 2 juta. Lumayan ja jua. Nah, cuman kadada pang wadah kita, dada nang itu. Mun kada bajumahat ranai barangnya di rumah. Laku pang tapikir handak basadakah, dada, dada. Kada tahunya di balik meninggalkan Jumat itu ganal banar murka Tuhan. Sakali saminggu yo kada sanggup lah. Sakali saminggu lalakian ai kada sanggup lah. Ha, disiapakan bujur-bujur bila hari Jumahat tu. Mulai Kamis tu nah sudah basiap motong kuku, malarap bulu mambulu, marapiakan kumis, marapiakan jenggot. Mun bajenggot tu, jenggot tu dirarapiakan sambil, jangan jenggot bahamburan. Jangan, dirarapiakan. Nah, di mana bulu-bulu nang patut dikarik, karik dulu. Nang patut dicabut, cabut. Itu hari Kamis tu siap niatnya gasan apa? Manyambut Jumat. Esok makai baju putih nang mana? Sudah basetrika, sudah harum, kaitu urang. Ah, urang. Lihat ya Habib Umar bin Hafiz tu lah, sidin bila hari Jumat bujur-bujur jalankan sunnah Nabi. Saraba putih sidin tu. Kupiah putih, imamah putih, dalaman putih, gamis putih, mislah putih, selendang putih, apalagi bahkan bisa sandal putih sidin. Tongkat bisa jua tongkat putih. Ha, cincin, ada cincin sidin putih nang dari akik Yaman tuh. Akik Yaman tuh kan warnanya macam-macam, ada hijau, ada hitam, putih, ada kabit warna kaya anu maron, maron, model merah hati. Nah, kaya itu tuh batu akik Yaman. Sidin bila Jumahat muruk cincin nang bisa nang cincin warna putih tuh puruk sidin supaya dapat putih ni nah, dapat barataan. Dah kita ka masigit babarang, hatibnya haja baju batik. Marilah kita jalankan sunnah Nabi dengan memakai pakaian putih. Nah, jar urang tep andika baju batik, kada baju putih. Nah, ngalih lah. Makanya am, utamanya jadi bilal, jadi hatib, jadi imam baju putih. Sakali saminggu ha. Sakali saminggu ha, napa? Ulun tuh bila tulak pian perjalanan jauh, misalnya seminggu ulun hanyar bulik misalnya. Itu di perjalanan baju ulun tuh baitung dah, tujuh, tujuh pasang ulun membawa baju. Hari ini baju ngini, esok baju ngini. Bila Jumat pasti baju putih. Kaya itu ulun. Di ulun buati ini tahayau hari Jumat, di mana bajumat pasti ada ulun buati baju putih, gamis putih. Demi apa? Memuliakan hari Jumat. Ujar guru bahari, ingatakan ha, nang ai, jar sidin. Amun nyawa memuliakan hari Jumat, Jumat akan memuliakan nyawa. Nah, itu bila kita memuliakan Jumat, Jumat akan memuliakan kita. Kaya apa Jumat memuliakan kita? Macam-macam eh. Bisa Jumat tuh kita barajaki tabanyak pada hari lain. Itu ngarannya berkah Jumat. Bila hari lain baulihan bacari 200 atau 100, hari Jumat satangah juta, 700 baulihan. Nah, kaya itu. Itu ngarannya Jumat mahargai kita jua. Sudah, kembali ke pembahasan. Kamana layaunya tadi ya? Oh, dalam acara maulid tadi orang menyumbang kaya itu nah. Maka pahala menyumbang ini luar biasa. Nang hadir di acara maulid ganal jua padilatnya. Nang jar Imam Junaid Al-Baghdadi, "Man hadara maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa azzama qadrahu faqad faza bil iman." Siapa nang kawa mahadiri acara maulid, lalu inya agungkan acara maulid itu sekemampuan inya, maka orang nang maagungkan acara maulid, hadir di acara maulid ini akan mati dalam keadaan husnul khatimah. Nah, ini nang kita harap. Jadi tujuan maulid tuh banyak, salah satunya nang paling utama maulah Rasulullah himung. Nah, ini nang paling penting nih ini. Adalah lagi guru jar caranya supaya Rasulullah tuh himung lawan kita? Ada. Seperti dengan cara kita mahimungi anak cucu sidin. Siapa anak cucu Nabi? Yang kita kenal dengan sebutan habaib, bibiniannya syaraif, jamak daripada syarifah. Habaib, bubuhan habib, bubuhan syarifah. Bila pian tadapat habib, tadapat syarifah, muliakan mereka. Hormati mereka. Bikin senang hati mereka, maka pian maulah hati Nabi jadi senang. Barakat mahimungi anak cucunya. Kaidahnya sama wan kita jua. Kita bisi anak, Kita bisi cucu. Anak kita, cucu kita nih ada urang nang mahimungi inya. Misalnya datang-datang ka wadah anak kita memberi mainan. Anak kita nih katuju bunikaan Barbie misalnya. Binian anak kita. Tukarakan urang bunikaan Barbie, nah ding, barii pian. Uma himungnya ai anak kita. Mun anak kita himung, kita jadi kuitan himung kada? Himung, pasti himung. Ya begitulah kurang lebihnya tamsilnya. Rasulullah pun ketika melihat anak cucunya dihimungi urang, maka Nabi pun himung melihatnya. Nah, makanya kita tuh berusaha bila ada tatamu Habib, tatamu Syarifah, kita maulah himung hati bubuhan sidin. Ulah himung, jangan sampai kita ini maulah hati bubuhan Habib tergores, hati bubuhan Ipah terluka. Jangan. Jangan uumpatan pian lawan nang pina nyanyok, pina nyanyok tuh. Habib dimusuhi, Habib dipadahkan macam-macam, jangan umpatan. Anu pang guru ai jar Habibnya nakal. Oh, ingat-ingati dulu, ingati dulu, kena dulu nyalahkan. Pian ketika melihat Habib, itu sama aja lawan kita pada manusia. Kita manusia, Habib pun manusia. Apa yang membedakan? Cuma bedanya mereka darah daging Nabi, kita nih darah daging kada jelas. Eh bujur, bubuhan sidin ke atasnya jelas. Lah kita keturunan siapa? Mun ulun ha hinggan datu ja nang tahu. Muhammad Yanur bin Syarwani bin Suryansyah bin Abdu Manaf. Ke atas Abdu Manaf dah tahu lagi. Dari jalur abah tuh. Bin Kusai, bin Lu'ai, bin Ghalib, bin Fihir tuh dah tahu lagi. Hinggan Abdu Manaf ja ulun tahu. Ke atasnya dah tahu, tapi habaib tuh jelas sampai ke Rasulullah ada catatannya. Tahu bubuhan sidin catatannya. Itu nang membedakan. Ketika kita menemui ada Habib nang kalakuannya nakal, maka kita tidak diperintahkan membenci kepada orangnya. Kada kawa kaitu. Nang kita benci apa? Yang bertentangan tuh sifatnya, kenakalannya, urangnya tetap dimuliakan. Ini kada baborong pang. Malihat Habib nakal, urangnya nang dimusuhi. Mestinya jangan, kalakuannya haja, urangnya tatap disayangi. Pian ni nah malihat ada Habib, ampun maaf, misalnya Habibnya mabok. Nah, teler, Habibnya mabok. Tataplah kita cinta lawan sidin, tatap kita mencintai sidin. Mencintainya itu karena mencintai zatnya. Batang tubuh sidin tu nah darah daging Nabi. Tapi kalakuan sidin mabuk tu pang jangan didukung. Jangan, malah mun kawa kita padahi, "Bib, sadar-sadar, Bib. Jangan mabuk pian. Datu pian sarik." Kaitu. Nang ini kada pang, diborong pang aku jar, bilanya jahat kaitu kalakuan, kumusuhi tu pang sampai ka mati. Nah, luput nang kaitu. Luput nang kaya kaitu. Dan ingat pian, namanya darah daging orang baik itu biasanya bila inya babulik laju pada pian sampai ka Allah Ta'ala. Kita nih nah, pun maaf lah, kita nih wahini jadi orang baik misal. Terus kita beribadat kepada Allah. Kahandak kita nih dalam beribadat mudahan ai parak lawan Tuhan, arti parak lawan Tuhan tuh lakas jadi wali. Ada Habib nang mabok. Pas inya batobat, kita ni nah sudah hari-hari baibadat. Habib tuh hari-hari mabok aja. Tapi pas Habib tuh umur berapa misalnya, tobat inya daripada maboknya, lihat aja, laju aja sidin sampai pada kita. Tadahulu sidin jadi wali pada kita. Kabanyakan tuh kaya itu. Kenapa? Karena darah sidin barasih. Ibarat jalan, darah habaib itu nang kaya jalan sudah baaspal. Ibarat jalan, darah daging Rasulullah itu disediakan jalan sudah baaspal kaya ini nah. Sekali manggas laju pada kita. Kalau kita nih jalannya sabat, mana padang tagah, baduri, manabas bagamatan hari-hari. Sudah jalan pina bagus, handak maapa pulang nih? Manyatom supaya rata, diaspal. Lambat ampun kita prosesnya. Buhan sidin tuh sudah baaspal tadahulu. Makanya bila sakali jalan set bejalan, langsung lakas sampai. Ulun pernah ada tatamu Habib, ampun maaf, bandel. Beliau jadi tacut istilahnya. Siapa yang kada kenal lawan sidin? Pokoknya bila wani macam-macam, tapau tampar sidin. Tapi lihat, pas umur sidin genap 40 tahun, beliau tamimpi datu sidin. Cu, sadang dah ikam babulik, mayu-mayu dah kalakuan kaitu. Nangis sidin, bangun daripada guring. Dalam mimpi itu pun disuruh oleh datu sidin, sadang dah buka majelis. Padahal Habibnya tacut, disuruh datunya buka majelis. Bangun daripada guring, tobat sidin. Mulai hari itu balajar bagamatan, balajar bagamatan sidin. Sampai wahini nah buka majelis. Sidin mimpin maulid. Bamajelis sidin. Ampih dah kaya bahari kalakuan. Aku ni Nur ai, jar sidin. Tahu maka tahu, mun bahari ikam handak tahu. Siapa haja wani wan aku, selesai, jar sidin. Tapi tu bahari, jar sidin. Wahini kada lagi aku. Itu gara-gara apa? Datunya nang mahiyau. Coba bayangkan pian. Nakal, tapi datunya maambili, babulik lagi. Istilahnya tarik kurang kaya ini nah. Asalnya handak jalan melenceng tarus, tak, tarik datunya, set, jalan sini ja. Lakas sampai urang. Nah, itu buhan habaib tu, makanya jangan disasambati. Mun kita layau, dasar layau baumuran. Mabuk saban malam, dasar mabuk baumuran. Dan ulun manamuakan jua urang biasa nang layau baumuran tu dasar tatamu. Rumah bahalat tiga buah pada langgar, dah suah ka langgar. Sidin tu ka langgar sakali satahun ja, nisfu Sya'ban. Sisanya ada suah lagi. Tarawih pang guru, parai sabulanan. Amun ka warung tiga kali sahari sanggup sidin. Ka warung minum teh wara to, minum teh, makan wadai. Tiga kali sahari kada pernah absen. Kena malam bedom sampai jam 2 sanggup. Tapi ka langgar kada sanggup. Tatamu ulun sampai mati sidin kaya itu. Coba bayangkan. Pas nah malihat sidin nang kaitu badoa, "Ya Allah, mudahan sorang jangan kaitu." Tuhuk ja mandoakan mudahan sidin ni artinya lakas dapat hidayah, lakas batubat. Ternyata ya kaitu pang. Sampai handak mati tetap ai. Kada mau ubah kalakuan. Naudzubillahi min dzalik. Nah, itu tu nang disambat Nabi, "Wa syarrun nas man tala umruhu wa sa'a amaluh." Manusia nang paling jelek itu manusia nang umurnya panjang, kalakuan makin mambala. Itu manusia jelek, makin tuha makin jadi. Wah, tuha dah awak. Tatap sidin maantoi di warung jablay. Awak tuha. Maantoi sidin, kakawanan nang dudukan di situ umur 25, umur 30. Sorang berapa? 65. Duduk maantoi masih wadah jablay. Jablay kada bagaduh inya bila duitnya cair parakinya. Itu masuk, masuk. Kada mau disambat kai, disambat anu, abang. Bila disambat kai tampar sidin. Sambat abang himung sidin. Tu syarrun nas itu. Tapi kalau khairun nas, Bang, man tala umruhu wa hasuna amaluh. Manusia nang baik itu umurnya panjang, kalakuannya makin bagus. Mudahan nah kita makin katuha makin babagus. Nah, istilah nang rumbia tu makin katuha makin basagu. Nah, itu tak, kita tu handaknya nang kaya itu. Jangan makin katuha makin balali. Mun lagi anum lali nah tu wajar-wajar haja. Karena lagi anum tu namanya gin darah muda. Darah muda tu kada sama wan darah tuha. Nah, namanya darah muda kan darah muda, darahnya para remaja yang selalu merasa gagah, tak pernah mau mengalah. Masa muda, masa yang berapi-api, yang maunya menang sendiri, walau salah tak peduli. Darah muda. Ah, darah muda. Sarnya lagi anum. Lagi anum tu rancak salah, maklum. Lagi anum. Sudah tuha, jangan lagi salah. Ingatakan lagi anum haja lagi. Aku buhannya ai mun lagi anum bahari, tahu maka tahu bibinian tu ampat gin kuganding lagi anum. Tapi tuha ni aku sadar sudah, jar sidin. Kada lagi aku mbuliki nang kaka itu. Alhamdulillah, kai ai jar urang pian mau sadar. Bah, jar sidin, jar aku jar urang liur kaya urang ai jua. Tapi jar urang aku sadar awakku ni tuha, parak dah mati. Lagi anum bahari ku marasa, jar sidin, suah nang kaya itu. Banyak aku baistighfar, jar sidin. Minta ampun wan Tuhan. Top manusia nang kaya ini. Sadar bahwa salah, mau batobat. Nah, kaya itu. Nang ngalih ni ya nang kada sadar-sadar. Puber kedua, nah itu bahaya banget itu. Ada puber kedua. Nah, udah. Jadi kalau kita melihat ada Habib, ada Syarifah, ulah supaya hati mereka tuh senang. Ada Habib handak perlu apa, kita kawa ngabulkan, kabulkan. Ji, jar Habib tadi misalnya, ulun handak kawin, Ji, kawinakan. Pian kawa ngawinakan, kawinakan. Ada hajat sidin apa, kita kawa ngabulkan, kabulakan. Himung hati sidin, himung hati datunya. Itu cara kita maambil hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adakah lagi, Guru, caranya lain pada ngintu? Ada ai. Menyenangkan hati umatnya Nabi. Nabi itu himung bila hati umatnya dihimungi. Umat Nabi kan banyak di mana-mana. Warna kulitnya macam-macam, dari berbagai macam ras, suku, bangsa. Ketika kita berhadapan dengan umat Nabi Muhammad, himungi hati umat Nabi. Dengan cara apa? Sebisa kita masing-masing. Contoh misalnya, kita jadi pambakal di kampung. Orang nang jadi pambakal kawa menyenangkan hati Nabi Muhammad melewati apa? Program-program yang dijalankan di desa yang sifatnya menguntungkan kepada masyarakat desa. Ketika masyarakat desa merasa diuntungkan, hatinya himung, maka Rasulullah pun himung jua. Pemerintah-pemerintah setempat di tingkat manapun, daerah tingkat 2, tingkat 1, ulah peraturan nang menyenangkan dan menguntungkan rakyat. Bila rakyat himung, Rasulullah umpat takurihing. Tapi bila pian jadi pemerintah maulah peraturan yang aneh-aneh, jadi pemerintah maulah peraturan yang menguntungkan golongan yang diuntungkan sebagian aja, sedangkan masyarakat ditindas, rakyat ditindas, rakyat dianiaya, rakyat dizalimi, maka pemerintah itu berarti maulah hati Rasulullah sadih. Naudzubillahi min dzalik. Jangan kita kayak itu. Apapun gawian kita, kita bisa menyenangkan hati Nabi. Misal, yang seperti dilakukan oleh Habib Anis di Solo. Habib Anis bin Alawi bin Ali Al-Habsyi, pengarang Maulid Habsyi, bisi anak namanya Alwi. Wafat di Palembang, tapi kemudian jenazahnya diterbangkan ke Solo, dimakamkan di Solo. Habib Alwi punya anak namanya Habib Anis. Habib Anis pernah datang ke Sekumpul. Berapa rombongan Habib Anis datang ke Sekumpul dulu. Habib Anis ini majelisnya dihadiri ribuan manusia. Ketika Habib Anis melaksanakan majelis, beliau membakar gaharu nang paling mahal dan paling nyaman baunya. Lalu Habib Anis bila selesai majelis, mengolesi tangan beliau dengan minyak harum nang paling mahal dan paling nyaman baunya. Ditakuni urang Habib Anis nih, "Bib, kanapa pian mambanam gaharu nang paling mahal di majelis pian? Kanapa pian mamakai minyak harum nang paling mahal di tangan pian?" Apa jawaban Habib Anis? "Majelisku dihadiri oleh orang banyak. Aku ingin memanjakan hidung umat Nabi Muhammad supaya hidung mereka itu bahagia mencium bau-bau yang wangi. Hati mereka jadinya bahagia. Ketika hati mereka bahagia, aku yakin Rasulullah pun umpat bahagia." "Kanapa tangan pian diolesi pakai minyak harum nang paling mahal dan paling nyaman baunya?" Ujar Habib Anis, "Karena aku sadar tanganku ini diciumi orang. Ketika orang mencium tanganku, maka baunya ini bau harum, mereka pasti senang. Pasti senang. Ketika mereka senang, aku berharap Rasulullah pun senang jua melihat gawianku." Itu tujuan Habib Anis. Sampai itu dipikirakan sidin, supaya tangan orang mencium tangan sidin ini nah bahagia. Karena sidin tuh diciumi orang tangannya. Nah, jadi ini pelajaran jua gasan kita nih. Kita jadi tuan guru, kita jadi tokoh, tangan kita diciumi urang, jangan minyak harum tu pisah di awak, jangan. Kita ni kada kaya Nabi, mun Nabi tu harum otomatis. Awak sidin mulai dari lahir sampai akhir hayat harum. Ibarat paribahasa Nabi tu kada mandi, ya tetap harum. Mun kita kada mamandian, beh, tahu maka tahu, ada nang bau hayam bajarang awak. Nah, bau awak kita nih. Tangan kita nih diciumi orang, olesi di sini minyak harum supaya nang mancium, manyamannya ai mancium tangan sidin. Bahagia urang. Alhamdulillah, tacium tangan sidin tadi. Harum tangan sidin, nyaman banar dicium. Bahagia hati urang. Bahagia jua Rasulullah melihat karena menyenangkan orang lain. Sebaliknya, mun tangan kita bebau, imbah makan iwak karing ha pulang, iwak karing betanak. Ada pulang hintalunya nang bejarang, nang bau, nang hapuk-hapuk tu baunya. Makan nah bakacak. Noh. Kena tuntung minyak harum kadada membawa. Mai urang ngarannya tuan guru disalami urang. Nah, seikong bekuleng ke higa sambil mencium. Mailingakan hidung, napa? Bau iwak karing. Kasian hidung urang. Nah, kaitu kita. Nah, makanya bausahalah menyenangkan hati orang lain. Bausaha kita nih menyenangkan hati orang. Makanya minyak harum tu kada kawa pisah. Ni nah bulan Maulid nih, pian jangan kada baminyak harum. Kita tatamuan saudara-saudara nang kaya ini, nang kakawanan banyak. Kena kawanan ni basalaman, ada nang baragap. Munnya kita babau kaya apa? Jangan, hidup tu jangan pambarang lah. Jangan kada rapi, jangan kada barasih. Pian mun hidup kada pambarasih, aduh hai. Ngalih bangat, apalagi binian kada pambarasih. Ah, parai lalu ngene. Bantal hibak lawan liur basi. Kalambu hibak lawan anu pipijit. Darahnya lipak-lipakan di mana-mana. Kalambu tilam, ulas tilam kada bisa ditapas, tilamnya kada bisa disedot-sedot pakai vacuum cleaner. Kadada bisi pang guru ai, jajamur, dikupuk-kupuk. Itu. Orang bahari itu tilam bajamur haja nah, kupuk, kupuk pakai hahambatnya ngintu. Bahari, wahini ada vacuum cleaner, sedot pakai vacuum. Kaitu, orang kebersihan tu dijaga. Mun sawat bini kada pambarasih, jangan salahkan laki, Bu ai, mun laki kada nyaman di rumah. Saurang kada pambarasih. Biar laki handak guring, uma jar laki, baliur basi. Kaluar laki ini pada kamar. Kanapa gerang bapanya, jar? Kada betah lalu dalam kamar. Kaya apa urang handak betah saurang kaya kaitu? Urang dibarasihi, ditapas kaitu, diharum-harumi. Kaitu urang, jangan pambarang. Kena laki kaluar, Bu ai, nyaman di luar. Apalagi pian tu, awak pian diharum-harumi. Nah, bapupur, nah, harum-harum. Handak guring tu katiak diharumi, kalambu disamprot. Kaitu. Jadi laki tu betah dalam kalambu. Ini laki satumat kaluar, apalagi dapatnya jablay pian. Jablay itu hanyar sadapa pada warungnya kaciuman bau parfumnya hudah. Balum lagi inya baasuh di tampaha. Hanyar masan kopi, ulahakannya kopi santun bangat. Abang mau apa, jarnya. Kopi, jar. Ulahakan kopi. Duduk ditungguinya di higa, baasuh inya di tampaha. Han, marasaakan nang di rumah jurang. Hanyar masuk dimamai hudah. Maulahkan banyu kada bisa, awak babau pulang, lawan laki panyarikan. Nah, lalu laki nyanyat manjablay. Salah siapa yo? Mun kaitu kasusnya, salahnya bini pang. Dangari talinga binian ai. Patut dipikirakan tahulah. Jangan nah artinya dianggap ulun bagagayaan haja, ni bujuran. Sudah guru ai jar, kalambu tu harum tarus, bantal batapas haja, samuaan harum, awak ulun harum, tapi tatap ai laki manjablay. Nah, tu salahnya di laki. Pian sudah bujur, tapi laki tatap kaitu, berarti laki pian ni liur lundu. Lain liur baung, lundu, lundu tu taliir pada baung liurnya. Tabanyak jua dasar nang liurnya nang kaya itu, dah kawa ai. Nah, nang kaya itu tu paksa ai bini mun handak laki bujur diikhtiari. Malihat laki pina nyanyuk sadang mintaakan banyu wan Habib, wan tuan guru, kaitu. Karena laki itu salah, manjablay pang salah itu. Nang bujur tu babini, babini bujur. Mun ada laki tu babini lagi tu jangan dipintaakan banyu, tarusakan haja. Ini baya tadangar laki babini pintaakan banyu guru aja supaya inya benci lawan bininya. Oh, kada boleh maulah orang benci itu. Membenci orang lain itu dilarang dalam agama kita. Makanya Bu ai bila laki pian babini pulang, alurakan haja lagi. Inggih abahnya ai ulun cukup haja ti 3 hari, maraha pian 4 harinya lana anum. Nah, kaitu. Itu binian ai. Yalah. Ini baya nang tadapat anu, guru ai ja, ulahakan banyu pembenci. Sakira-kira laki ulun tu benci malihat bini nang kadua tu. Itu kada bujur, itu kada bujur. Kada bulih maulah urang saling membenci itu kada bulih. Kita harus membikin mereka saling cinta mencintai. Kaitu urang. Oke, ibu-ibu? Hah, siap? Kadada jua laki pian kaya kaitu ha. Kan laki pian setia aja toh lawan pian, alhamdulillah setia aja. Dan ulun kadada malihat pang muha-muha nang kawa dimadu, dada di sini. Barataan marasa kasakitan karena tak terbiasa. Coba dibiasakan, Bu ai. Setiap sesuatu tu bila dibiasakan terasa nyaman. Nah, coba pian biasakan dicucubai dahulu. Laki pian tu disuruh babini lagi, kaitu, Bu ai. Ya lah, akur aja kah? Hakon-hakon aja kah bulik maulid ni nyuruh laki kawin lagi, akon kah? Maka rajin panitia tu melalui peringatan maulid, kita harus mengadakan perubahan, jar panitia. Nah, yo, nah asalnya kada maijinakan, yo ijinakan hari ini, baubah pian. Barakat maulid mudahan mau maijini laki kawin. Akur kah, Bu? Akur kah? Kada jar. Tahu ai jawabannya di mana-mana kaitu ai, kada. Daripada aja pang ulun manakuni nang kaitu tu. Tahu ai jawabannya, kesimpulannya tu ya kada aja jua. Nah, dintah. Jadi bila kita menyenangkan hati umat Nabi, maka Nabi tahu umpat senang. Barakat menyenangi hati urang. Nah, kaitu jua ta. Apapun gawian kita, sanangakan hati orang lain. Badagang pian bisa manyanangi pelanggan. Kurihingi dulu, nyaman hati pelanggan baparak. Pas badagang kena manimbangakan bawang, sudah dah malitak sakilo, tambahi pulang dua biji, tiga biji bawangnya. Himung urang, himung jua Rasulullah. Itu gawian apapun bisa, termasuk penceramah kawa haja mahimungi hati umat Nabi. Datang tepat waktu, urang kada panjang pohon gulu mahadang. Nah, nya ada nang anu panjang gulu panitia, nah. Sudah kah datang guru ni balum, kajar. Nah, panjang gulu panitia, maras panitia. Nah, kita berusaha datang tepat waktu. Nah, imbah itu lawan jamaah kita bisa, apa namanya, berinteraksi dengan jamaah sehingga jamaah itu tidak merasa dibeda-bedakan. Sama aja barataan, kaitu nah. Itu bisa mahimungi urang ngarannya. Tamasuk penceramah tu mahimungi jamaah, jangan balalawas ceramah. Nah, itu tamasuk ta. Nah, itu makanya, maka dari itu ulun handak mahimungi hati pian. Supaya pian himung, ulun cukupkan sampai di sini apa yang ulun sampaikan. Karena sudah jam 4 kurang saparapat. Ulun handak ka Palambuan ada majelis pulang. Sajam dah, Bu ai, ulun caramah. Pian kada maitihi jam kah? Aduh hai, kurang saikit ja pada sajam. Aduh, Bu ibu nih, heh. Jam tu, Bu ai, diitihi urang, makanya penceramah tu bajam, nya kawa maatur waktu. Nah, pian katuju panjang kah handap kah? Bu, katuju panjang kah handap kah? Apanya? Sadang. Eleh. Ada nang katuju sadang jar. Katuju lawas, katuju satumat kah? Han. Nang sadang tadi pang, katuju lawas kah satumat kah? Oh, sadang aja jua. Aja itu aja gin. Kesimpulannya apa nang ulun sampaikan hari ini melalui hikmah peringatan Maulid hari ini, kita ingin menjadi umat yang menyenangkan hati Nabi Muhammad. Apa tadi cara-caranya? Kiat-kiat supaya Nabi Muhammad sanang lawan kita. Satu, mengadakan acara maulid. Dua, menyenangkan hati para habaib. Tiga, menyenangkan hati umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kawa maamalakan barataan. Itulah nang dapat ulun sampaikan, minta ridho, minta halal, minta maaf atas segala kekurangan. Mudahan nang hadir barataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, nang mana lagi garing mudahan lakas ampih, nang mana tahutang lakas lunas, nang mana balum kawin lakas kawin, Nang mana balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak anaknya paasian, solehin, solehat. Mudahan kita barataan hidup beberkat, selamat, bahagia, sukses dunia sampai akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bighairi hisab, takumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bijahin Nabi wa ahli baitih wa bi barakati haflatil maulid fi hadzal yaum al mubarak ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.